Ya Ngosa Ojo ni Kapambwe D Kubo Donadido Lobby G. Tuletasha Lesa pantu ena alatwafwa. Tuletasha Lesa pantu ena alatwafwa. Mumachushi yonse pantu ena alatwafwa. Mukuchula konse pantu ena alatwafwa. Pantu ena ekapela wa vintu vyonse. Pantu ena ekapela wa vintu vyonse. Bantu ine nshaishibya ati nkakwatapo n'abakashi. Bantu ine nshaishibya ati nkakwatapo n'abana. Bantu ine nshaishibya ati nkakwatapo n'enchito. Awe imwe bantu ena ekapela wa vintu vyonse. Bantu ena ekapela wa vintu vyonse. Uyu Lesa. Tuletasha Lesa pantu ena alatwafwa. Tuletasha Lesa pantu ena alatwafwa. Mumachushi yonse pantu ena alatwafwa. Mukuchula konse pantu ena alatwafwa. Pantu ena ekapela wa vintu vyonse. Pantu ena ekapela wa vintu vyonse. Ine nikumbuka ija time bananisula. Ine nikumbuka ija time bananisula. Apa manje bakambati Ndine chechikali. Apa manje bakambati ndine church elder. Uyu Lesa ena musuma. Alampela fyonse nemfwaya. Tuletasha Lesa pantu ena alatwafwa. Tuletasha Lesa pantu ena alatwafwa. Mumachushi yonse pantu ena alatwafwa. Mukuchula konse pantu ena alatwafwa. Pantu ena ekapela wa vintu vyonse. Pantu ena ekapela wa vintu vyonse. Ndetotela kumweleza wandi munjafwe bapaleni balya bonse tata abantu fyanya mweleza wandi tata bapaleni mwibaleka tata bapaleni nilemba te mwana wenu. Tuletasha Lesa pantu ena alatwafwa. Tuletasha Lesa pantu ena alatwafwa. Mumachushi yonse pantu ena alatwafwa. Mukuchula konse pantu ena alatwafwa. Pantu ena ekapela wa vintu vyonse. Pantu ena ekapela wa vintu vyonse. Yeah, the young son from elder father. This song belong to Jesus. Ngosa Kapambwe. Lobby, I see you. Grizzling Young Killer Production. Missionary andini Neborobi from Nsama district. Ndefwaya okulaya ku bantu kwebati Lesa alileta omweo pa bumi bwandi n'okubowa kunchinja mu mafi onapitamo. Eicho pali lelo tuletotela Lesa n'okwebati kwingatupala twingaba bamutende n'okulumbanya iwe twalishiba tuli bantu abaluba we Lesa. Lelo amaka yobe n'obufwayo bobe bwalenga ifwe twaba abakusekerera pali lelo. Mwe Lesa takuli kumbyeko twingalilira ni kuli mwebo bantu ni mwebo mwebapera fyonse. Ine ndi muntu fye tapali nangu chimwe echo ningachita. Lelo imwe nga namuleta obufwayo bwandi pa bufwayo bwandi bufwire bwabombwa. Mwe Lesa, amen.